N At Dwala, gma-tneɣ Ɛumar d Brahim d Ɛli, seqsan nekkni, yenna-k nekkni d ilemẓiyen nḥemmel ddin-nneɣ. Am akken i nḥemmel akk i tmurt-nneɣ, xerṣum Imaziɣen ḥemmlen ṭṭaɛen mliḥ ar ddin-nsen. Nek neḥṣa yella lwaǧeb i ɣ-yettraǧun ar lǧiha n ddin-agi-nneɣ, acu i ɣ-ilaqen ad nexdem bac daymen ad neṭṭef di tjaddit, axaṭer nutni ḥekkun-d akken imezwura-nneɣ taɛellamt n ddin-agi refɛen-tt, balak refɛen-tt akteṛ i tt-refɛen wiyaḍ, u mada bina taɛellamt-agi, asenǧaq-agi, daymen ad ibedd, yerna aẓar yettak-itt ar waẓar, tura yebḍa-ɣ-id dduṛ-nneɣ, tebḍa-d nnuba-nneɣ, acu n lwaǧeb, acu i ɣ-yettraǧun ad t-nexdem, d nnaṣiḥa i ɣ-d-tefkem. Barak Allah fik, a Lḥaǧ. Wagi d aseqsi, yeɛni, yesɛan lɛalaqa deg win i iɛeddan, walakin tura amzun nebɣa ad d-nini wigad-agi, yeɛni, ad ten-id-neckeṛ mliḥ, At Dwala, xaṣṣatan ccabab-agi irkelli i iḥemmlen ddin, i d-yuɣalen, amek agi tura, ɣer tjaddit-nneɣ, yeɛni, aseqsi yelhan mliḥ, mliḥ. Wahwa fi lḥaqiqa, acu lwaǧeb? Ṣaḥiḥ, Ṛebbi ihḍer-d ɣef ccab alemẓi, ma yaweḍ ɣer yiwet n lmertaba, amek qqaren akkagi, n ssin-ines, yewweḍ leɛmer 20 sna, 25, 30, tagi merḥalat ccabab. Lmerḥala-agi, yeɛni, ilaq ad s-nefk azal-is mliḥ, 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 mliḥ. Ilaq ad nẓer acu lwajeb i ilaq ad t-ixdem alemẓi-agi ar ddin-ines, u ar lmujtamaɛ-ines, u ar la société-ines. Axaṭer nekkni ma d-nini ddin, ilaq ad t-nefhem s lefhama iwesɛen. Axaṭer d lxir, d lḥaǧa yelhan. Ur tettafeḍ ara lḥaǧa ur yelhan ara i iweṣṣa-d Ṛebbi fell-as, ala lḥaǧa yelhan. Tamezwarut i d-qqaren lɛulama, labudda ilaq ad iḥuss s lmes'uliya, الاستشعار بالمسؤولية, belli atan mes'ul. Axaṭer leɛmer-agi ma iruḥ xlaṣ. Kwa sin yiwen tura amɣar, ad k-d-ini asaf, ad d-ittuɣal, ukan asmi lliɣ meẓẓiyeɣ xedmeɣ kada, i wakken ur yettendam ara lɛebd. Labudda ad iẓer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d yawm lqiyama, ma iḥaseb lɛebd, ad s-yini, يحاسبه عن عمره، ثم يحاسب عن شبابه فيما أبلاه. Spécialement ccabab-ines. Yeɛni, lmerḥala-agi, ad s-yini acu txedmeḍ deg-s. Ahat tesɛiḍ lqewwa, tzemreḍ ad trefdeḍ, tzemreḍ ad tɛawneḍ, tzemreḍ ad tɛebdeḍ Ṛebbi, tzemreḍ ad tuẓameḍ, tzemreḍ ad, idan ilaq ad iḥuss belli mes'ul ɣef lmerḥala-agi, ur tettɛedda ara kan akkagi. Ilaq ad yeǧǧ later-ines, ad yeǧǧ les traces, ad yeǧǧ lxir ameqqran i yexdem. Ur ilaq ad tɛedda akkagi ussan, akin ad neqqaɣ lweqt. Je suis un jeune, mazal lweqt, kada, ad neqqaɣ. Ilaq ara ad tenɣeḍ lweqt, axaṭer wagi d lmerḥala, d lmerḥala nniḍen. Leɛmer-is, leɛmer-is ay yettruḥu. Leɛmer-is. Ɣef wacu i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak yawm lqiyama, ad t-iseqsi, ad s-yini عن عمره, leɛmer-is, walakin yerna-d Ṛṛasul عن شبابه. رغم العمر بصفة عامة yella deg-s ccabab, walakin il a spécifié, yenna-d belli wagi, xaṣṣatan wagi. Taswiɛt ɛzizen di leɛmer. Ɛzizen di leɛmer. Balak ad k-truḥ akkagi kan, labudda idan ad tesseččareḍ d lxir, d lɛibada, d lxedma, lḥaǧa k-inefɛen kečč, tawacult, ugd. Wagi amezwaru, qqaren-as idan الاستشعار, ad iḥuss s lmes'uliya. Tis snat, madam wagi d ineslem ay yettḥewwis, amek qqaren akkagi tura ɣef lwaǧibat, ilaq yeɛtez s ddin-ines. Ilaq ad yini lɛezza-ines attan di ddin lislami. Atan yuɣal ur iɛebbed ara iẓra am zik. Yuɣal ur yeccerk ara s Ṛebbi. Yuɣal atan yumen s ddin lɛalami. Yumen s Nnabi, Nnabi lmerḥama, Nnabi رحمة للعالمين. Yewwi yiwen ddin wagi, déjà yeɛtez, mačči d takabbur wagi. Liɛtizaz yettili daxel, ama d wagi ɛziz, wagi kada. Ddin-agi ɛziz. Yiwwas ad d-awiɣ kan taqsiṭ d tamecṭuḥt, Selman. Asmi yekcem ar lislam Selman Lfarisi, netta yusa-d si lǧiha n Lfurs, mačči d aɛrab. Nnan-as: من أين أنت يا سلمان؟ Ansi keččini? Bɣan ad s-inin belli keččini mačči n lqabail-nni n Iɛraben. Keččini mačči d aɛrab keččini. Ur s-nnin ara nekkini لست كذا وكذا. Ini-asen, ttraǧun ad sen-d-yini kada, ini-asen: أنا ابن الإسلام. Ini-asen nekkini yemma, baba, nekkini mmi-s n ddin lislami. اعتز بالإسلام. U lɛulama acu laḥḍen? I lweqt-nni, yezmer ad sen-yini nekkini ابن فارس. Nekkini mmi-s n Lfurs, mmi-s kada, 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 axaṭer tella d lḥaḍara di lweqt-nni. Walakin lislam d ṛṛuḥ, d lislam i yettḥerriken kada, kada. Maɛlic ad tiliḍ من فارس, maɛlic ad tiliḍ d aqbayli, maɛlic d acawi, maɛlic. Walakin ddin lislami d ṛṛuḥ i yesselḥayen lɛebd, axaṭer d abrid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. D'abord, ilaq yeɛtez. U liɛtizaz-agi merra, merra, merra yettruḥu. Ɣef ayɣer? Axaṭer ma iwala akkagi timura yetqeddmen kada, kada, yettṣubbu cwiya. Ih, walakin lɛulama acu d-nnan? Nnan-d, Ṛebbi ddin-agi, mačči ak-ifk lɛibada, ak-ikkes ddunit, neɣ ak-ikkes lɛilm, neɣ kada. Abadan. Au contraire, c'est un plus. Ad d-yernu, ad k-d-yawi. Ad k-d-yawi ssakina, ad k-d-yawi tafamilt, amek ad txedmeḍ, ad k-d-yawi amek i d-nenna zgelina izerfan, ad k-d-yawi izerfan n uqcic, ad k-d-yawi amek ad tebnuḍ tadamsa, amek ad tebnuḍ tasertit, amek ad, yeɛni, d ddin, yella kulci deg-s, yella ur k-ittekkes ara ayen tesɛiḍ, ma ad k-d-yernu. ولا تنس نصيبك من الدنيا. ولا تنس نصيبك من الدنيا. بارك الله فيك. Wagi wis sin, liɛtizaz s ddin-agi. Wis tlata, حسن فهم الإسلام. Ilaq ad t-ifhem. Ccabab-agi d-nna, ad t-ifhem. Ilaq ad iẓer anda llant lfara'iḍ, anda llant ssunan. Ur yessexrab ara acu yezwaren. Acu yezwaren, acu yeqqimen. Ad iẓer anda yella ḥeqq lwalidayn, ḥeqq lǧar, ḥeqq kada. Ad yissin acu yellan fell-as di berra. Ad yissin anda llant ssuluk, laxlaq lɛaḍima. Athqal mizan n laxlaq. Ad yissin amek iretteb lumur. حسن فهم الإسلام. Ça suffit pas d-ini kini d ineslem kada, kada, xlaṣ, aɛtaz, la. Tagi, wagi d lwaǧeb ameqqran, axaṭer-nni lɛulama acu d-qqaren, qqaren-d ddin-agi-nneɣ illa kulci deg-s, ilaq ad t-yissin حسن فهم الإسلام. U ad iẓer acu d-yettqeddim, إلى غير ذلك. Wagi wis tlata. Wis rebɛa, yerra nnaf-agi mubacaratan. Lɛulama acu d-qqaren? Qqaren ma yella tura kečč tessneḍ ddin-agi, تعتز به, tuɣaleḍ amek i tesɛiḍ lmes'uliya-agi, testecɛreḍ, teẓriḍ belli ilaq ad tɛeddiḍ la pratique, lɛamal. La yekfi ad tiliḍ d ineslem, kečč teskiddibeḍ. La yekfi ad tiliḍ d ineslem, kečč tettakreḍ. La yekfi ad tiliḍ ad tḍeyyɛeḍ lweqt amek i d-nenna. La yekfi. Ilaq ttaṭbiq. Ad tuɣaleḍ à la pratique. Lɛulama welken mliḥ, mliḥ, tagi i laḥḍen di Lqur'an Lkarim. Laya tamezwarut i d-inezlen ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ini-as ɣer, ay issin, حسن فهم. Mi laya tis snat, يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر. D leɛmal irkelli, d lxedmat. Kker tura, ikfa nnaḍari. Kker-d ya Muḥemmed. Cwiya ad tɛelmeḍ, ad tṭebbqeḍ. Ad tɛelmeḍ, ad tṭebbqeḍ. Zik qqaren imusnawen, qqaren tamusni bla lxedma am ccejra bla lfakya. Qqaren am usigna bla ageffur. Ageffur. Yeɛni acu ad d-yawi? Ur d-yettawi ara sin ya Rebbi ad d-iwet ageffur. D ageffur. Ad tettraǧuḍ. Akken i swaswa. Llan tura aṭas axaṭer heddren. Akini kada, mačči d awal ay iwzen Rebbi yawm lqiyama. Ad iwzen leɛmal, ad iwzen ayen i txedmeḍ, mačči ayen i d-tenniḍ. Nekkni acḥal akka kan ad nhedder tura akka. Walakin yawm lqiyama Rebbi d-iqqar thedreḍ aṭas. Ṣaḥiḥ, ad d-ini حسن فهم الإسلام. Iwakken medden ad issinen ddin-agi, ilaq tamusni. Ilaq bac ur sseɣlaḍen ara medden. Iwakken medden ad ilin deg ubrid-is. Walakin ilaq lxedma, Rebbi ad ɣ-iḥaseb ɣef lxedma. Wagi d lwaǧeb wis rebɛa. I wis xemsa aneggaru. Lwaǧeb wis xemsa aneggaru, atan tura yessen, yefhem, yeɛtaz. Ad d-iffeɣ ar lmujtamaɛ, ad d-iffeɣ, ad inewwer medden, ad sen-yessefhem, ad t-walin acu ixeddem, ad iqtadin s-yis, ad yesteɛlem win ur yessinen ara, ad iftu i medden wigad ur ẓran ara, ma yella yeɣra, tamusni-ines ad tt-yerr ar talamid-ines, ma yella d axeddam, ad sen-yini ur ttakrem ara, ma yella, ilaq ad iɛic di lmujtamaɛ, ur yettɛezzal ara iman-is ad iṭṭef, amek i qqaren, ccuka, yiwet akka yiwen umkan, ad sen-yini kada kada. La, labudda ad ixdem tamurt-is. Ad iffeɣ. Ilaq ad stafden medden s-is. Mais ma yella ur stafden ara s-is, yeqqim kan akkagi, mazal ixuṣṣ yiwen lwajeb. Ad sen-nini wagi, ma yella idan tfehmeḍ ddin islami, ma yella tḥesseḍ s lmes'uliya, ma yella teẓriḍ, teɛtaz bi ddin-agi, ma yella tṭebbqeḍ ɣef iman-ik, ادع غيرك, swari tamusni, steɛlem, ceɣɣel medden, medden ḥwaǧen-k, ilaq medden ad k-id-ttwalin d tafat, ad txedmeḍ, ur tessneḍ, akkagi d lwaǧibat xemsa i d-fkan lɛulama i ccabab, i ilemẓiyen, i wakken ad fehmen amek i qqaren akkagi tura ddin mliḥ mliḥ, ad ten-inewwer Rebbi, ncallah, wigad ad ten-iṭṭef afus, ncallah, i wakken ad nefɛen lwaldin, tawacult u tamurt, ncallah. Ak-yeɛfu Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman,